Tšau parvekassad ja seekord mitte ainult parvekassad, vaid ka grilligrupi liikmed. Miks nii? Kohe seletan. Need, kes vaatavad seda videot siis parvekassade YouTube'i kanalilt, neile pean selgitama, kes ei tea, et on olemas selline koht nagu grilligrupp Facebookis ja see on äärmiselt tore koht, seal on inimesed panevad oma kogemusi üles, retsepte, asju, jutte, värke, küsivad nõu ja saavad alati nõu, neid vastajaid on palju ja arvamusi palju ja nii edasi. Igatahes äge koht, minge tšekkiga. Ja on ka põhjust minna ja vaadata seda lugu seal. Miks? Nimelt, grilligrupil täitus 15 000 kasutajat seal. Ja sel puhul grilligrupi adminidega, Maxi ja Martiniga, ülemvaimuga, mõtlen siis niipidi, sai mõeldud, et teeks midagi sel puhul siis, et 15 000 kasutajat täis sai. Ja see, mida me välja mõtlesime, on siis järgmine. Nimelt, alates tänasest, see postitus, see video on siis ka üleval samamoodi grilligrupis ja siia video alla kirjutage, mida te teeks Iberico, oluline moment, Iberico seakarreega. Ja kirjeldage väga täpselt, mida te teeksite sellega, ehk siis mismoodi te lõikaksite, ette valmistaksite, kuidas maitsestaksite ja kauaks te maitsestusse jätaks või süstiks hoopis või mis te teete. Siis millega küpsetate, mis tembil, mis suitsu panete, kui panete. Kirjeldage see protsess üsna täpselt siia video alla siin grilligrupis. Kui sa vaatad seda parvekassade YouTube'i kanali, siis mine kindlasti sinna Facebooki ära siia video alla seda kirjeldama hakka. Ja see, kes teeb kõige ägedama kirjelduse, see peab olema realistlik, ärge mingit jama seal ajama hakake, sellepärast, et need ei saa auhinda. Aga kes kirjutab kõige ägedama retsepti väga täpse kirjeldusega, see saab selle Iberico seakarree endale auhinnaks. Ja mitte ainult, kui sa kasutad midagi siit minu selja tagant, ehk siis parvekassade maitseaine riiulilt, siis paneme need sulle ka sinna koormasse kaasa, et sa selle seakarree ikkagi saaks ära teha. Selleks, et nüüd keegi hakkab arvama, et teed siin loosi ja siis lähed ise seal ütled, et see vend, kes ikka parvekassade asju kasutab, see peab saama, siis see nii ei ole. Nimelt, mina ei otsusta seal midagi. Mina lihtsalt kuulutan selle loosi välja. Otsustajaks on need samad Max ja ülemvaim, kes siis vaatavad need retseptid üle ja annavad oma hinnangu ja valivad siis võitja, kes siis saab selle Iberico seakarree endale. Soovitan seda challenge'it tõsiselt võtta, sellepärast et tegin hiljuti selle sama Iberico seakarree ja see oli põrgulikult imeline, see lihtsalt oli imeline, kuidas see mahlasus seal sees kestis. See ei meenutanud üldse tavalist seakarreed ja mis kõige huvitavam, ta suudab võtta maitseid. Et kui ma olen kunagi teinud ka ühe video, seakarree, ühe retsepti video selle Ibericoga ja ka siis ma pidin tõdema, et tegelikult võib palju julgemalt seal toimetada, et see võtab hästi vastu. Pluss see meeletu rasvakogus, mis sealt hakkab siis läbi voolama ja ellu ärkab, see viib need maitsed sinna üsna hästi sisse ka. Vot nii. Video alla kirjuta, mida sina teeks, kuidas teeks ja võimalikult täpselt kirjuta, kuidas sa teeks Iberico seakarreed ja see võib olla siis sinu oma ja ma ütlen, see päris suur, et sa saad teha sõpradega või suure perega ühe korraliku siis Iberico seakarree istungi. Vot nii. Nädal aega, nädala lõpus pannakse see lukku ja siis 2 meest, Max ja ülemvaim, otsustavad, kes teist see õnnelik on. Vot nii. Kui vaatad YouTube'is,
või vahet pole grilligrupis ka, siis tule kanalile tagasi juba neljapäeval, sellepärast et siis on uus retsept. Tšau!